All right. For $500, I'm gonna give away. Tell me how much year do the Chinese have Jamaican war for? For the deal that Jamaica make with them. Let's go. 60 years. 60 years. 60 years. 60 years. 32 years. Just watch I stand out. The answer is wrong. The answer is 30 years. That's the deal. Yeah, 250 and a burger sandwich fi likkle to the answer. No. I don't have a close. I don't have a close. But a 32, she said a 30. A 30 years. Alright, sponsor me one burger then. Next question now. Alright. How much mile is